Hai teman-teman semuanya, kembali lagi bersama saya Revolt Hunter. Welcome back. Nah, di video kali ini saya ingin membahas tentang bagaimana sih cara atau etika atau adab batuk dan juga bersin. Gak cuma di depan umum, tapi juga memang secara general gimana sih caranya batuk dan bersin yang benar gitu, yang agar tidak menyebarkan penyakit yang kita miliki apapun itu. Nah, sekarang ini memang lagi rame banget tentang corona, dan satu hal yang berubah adalah salah satunya perspektif masyarakat ketika ada orang batuk atau bersin. Ya nggak? Kalau misalkan tiba-tiba ada orang batuk sembarangan atau bersin sembarangan, kita ngerasa kayak, waduh bahaya nih, jangan-jangan corona atau apa gitu, atau penyakit yang lain gitu ya. Jadi itu yang berubah dari masyarakat, dan sebenarnya itu adalah hal yang positif, karena sebenarnya batuk dan bersin sembarangan itu memang tidak benar, dan itu bisa membahayakan orang di sekitar kita juga. Oke, ini video bakal singkat banget, kita langsung saja ke gimana sih caranya. Saya di sini akan bagi menjadi 4 cara. Jadi yang pertama adalah kita menggunakan tisu. Jadi kalau misalkan di iklan-iklan itu kalau batuk atau bersin hacim, otomatis berarti ada di tangan kita dong. Ini bakteri dan virus di tangan kita, terus kita nanti nempel ke barang-barang yang lain atau salaman ke orang, orangnya bisa ketularan kita juga. Maka dari itu, kalau kita sudah mulai tidak agak sehat, kita ya seenggaknya bawa tisu gitu. Kalau misalnya bersin ya, kita tutup hidung dan juga mulut kita. Ini batuk atau gitu ya. Ya gimana lah style batuk atau bersin kalian gitu. Ini yang pertama. Dan kalau misalkan sudah, ya kita langsung buang ke tempat sampah gitu. Jangan sampai buang sembarangan juga, sama aja bohong dong. Buang sembarangan nanti bisa nempel ke tempat yang lain juga. Itu cara yang pertama. Kemudian yang kedua, gimana nih kalau misalkan kita nggak bawa tisu ya? Kalau misalkan kalian sudah mulai merasa sakit, ya style lama kita bawa sapu tangan. Sapu tangan ya kalau batuk atau bersin, jadi ketutupan, nggak kayak sebelumnya. Orang kadang-kadang kalau batuk kan atau mungkin hashim itu kayak seolah-olah biasa aja gitu. Kalau sekarang ya seenggaknya kita harus mulai paham bahwa itu bisa menyebarkan penyakit ke orang lain. Itu bisa corona, bisa mungkin TBC, atau bisa mungkin influenza biasa seperti itu ya. Dengan kita tutup hidung dan mulut kita gitu ya. Ini cara yang kedua, old fashion, tapi ya sangat-sangat bermanfaat. Kalau sudah di hari itu langsung cuci. Kalau lebih bagus lagi bawa lebih dari 1 di hari yang sama. Barangkali kita mungkin pilek banget gitu ya, jadi banyak sekali kotorannya. Kita harus bawa sapu tangan. Itu kedua. Kemudian cara yang ketiga, gimana nih kalau misalkan tiba-tiba saya baru sakit gitu ya, baru batuk dan juga bersin-bersin, dan saya nggak bawa sapu tangan dan juga bawa tisu, ya gunakan ini. Jangan gunakan tangan kalian, tapi gunakan lengan baju, di bagian bajunya. Jadi kalau misalnya mau batuk, jangan nempel di sini kan, nanti kita berlututnya. Atau misalnya bersin seperti itu ya. Atau mau lebih style, lebih wasuh lagi, sambil ngedep. Ini bercanda. Oke, itu cara yang ketiga. Jadi seenggaknya kita tidak menyebarkan secara luas gitu ya, ke tempat umum atau ke orang lain, bahkan di sekitar kita, atau ke barang-barang nantinya nempel ditempel ke orang lain juga. Itu yang ketiga. Yang keempat, sudah pasti kalau memang kalian lagi sakit itu ya usahakan banget pakai masker. Jadi ya kalau mau batuk segala macam, kita ada di dalam masker kita ini. Jadi kita tidak menyebarkan penyakit kepada orang lain juga. Kalau mau batuk atau mau bersin, ada di masker ini. Lah terus gimana dong, maskernya kan susah banget dicari kalau misalkan ada pun harganya mahal banget. Ya nggak? Mungkin itu salah satu alasannya. Apalagi memang karena lagi rame corona banget gitu ya. Tapi memang rame atau tidak rame corona, nanti setelah selesai ini semoga menjadi kebiasaan juga kita tetap pakai masker kalau lagi sakit. Itu menghargai orang lain juga, dan juga tidak sekaligus mengurangi, meminimalisir penyebaran penyakit juga. Nah kalau misalkan nggak ada masker medis ya, ini masker kain. Ini kita bisa pakai masker kain, dan ya
karena ini masker kain kan bedanya dengan masker medis, mungkin lebih bagusnya masker medis ya cara ini. Tapi kan ini bisa untuk darurat juga. Kalau misalkan sudah selesai, kita langsung bisa cuci hari itu juga, langsung cuci. Dan kalau bisa ya jangan sampai nempel di bagian dalamnya ini ya, atau bagian luarnya juga mungkin bekas habis kena partikel-partikel penyakit yang ada di luar juga gitu. Nah ini bisa kain, atau mungkin kalau misalkan anak motor bisa pakai buff gitu ya, yang bisa buat sampai ke hidung, ke mulut gitu. Saya nggak punya sih. Nah itu bisa dipakai juga, apapun untuk menutupi bagian hidung dan mulut kita kalau misalnya lagi batuk dan bersin. Itu kurang lebih 4 cara yang benar. Ini saya kalau nggak salah berdasarkan dari rumah sakit dan juga yang disarankan oleh rumah sakit dan juga WHO juga gitu ya. Jadi jangan sampai kita menjadi bagian orang yang menyebarkan penyakit. Itu aja, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe kalau kalian suka dengan video ini. Lihat juga video-video lainnya. Terima kasih sudah menonton. See ya, bye. Semoga sehat selalu dan juga menjadi bagian agen yang tidak menyebarkan penyakit sembarangan. Bye.